Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq jan-eu garkawv, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu garkawv mae. Aqjox-aer smr ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuf nya-eu nga. Yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Aqjox-aer pyeuf nya-eu garkawv nga. Ngar yawmuiq-aer maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu-aq, aqjox-aer ghae-awr aqjeq-anr dur-eu laer, tsawrhaq tiq ghaq-iq tiqbyan ni maqaer dov nya-a. Aerkhawf, aqdui siqnya-awr jan ni, Miqyaer-euq dawq Jarlif tsaqtsaq ni aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer smr ghaq tiq ghaq laer aer-eu-aq, heulof-aer mae. Tiqjeq-aq, Aqda Miqyaer, nyiq jeq-aq, Yaqyo Miqyaer, smr jeq-aq, Yawsanr Miqyaer mae. Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 19, yawhuiq 28 yawnyir 19 lafkhoer hawsher. 2 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 14, yawhuiq 13 yawnyir 14 lafkhoer khawf haw-awq. Heugar aqdui-anr kof jeq panmaeq naeqlaf-eu mae. Tiqjeq-aq, tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu Miqyaer. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tiq ghaq taef-aer dzaeq-eu Miqyaer. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq taef mae laer panmaeq naeqtaq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer hawr-eu kakhof-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Aqda Miqyaer-euq nuinoeq Yaqyo nae mrbyan-euq jeq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer smq yaer khawf tiq yaer taef-aer aqjox lof-aer dur ta laer mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae laer, Miqyaer-euq dawq Jarlif byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 14, yawhuiq 8 yawnyir 14-anr hawsher. Irjirtuv-eu sanqpaq Morseq-anr nishawq nan ngaq-euq gharduq guiqlanq sharnaeq laf laer aerngae, Morseq aernaeq-eu, Ngamaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr dur-eu Miqyaer nuighaq maqjawr-eu garkawv nawr yasiq ni, nawr kharshar-eu lof-aer ngar mrnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Irjirtuv-euq sanqpaq nuima ghanr-eu mirnae, Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr heulof-aer bi aernaeq ir-euq mae. Miqyaer aer-eu, Heupov-aq, mirtsaq heu-euq dawqtawvluf-eu khoertav ngaq-anr dur-eu tiq ghaq-iq maqjawr-eu garkawv nawr yasiq ni nawq-euq gar mr-eu yawhuiq yawmanr deuq-euq khoertav taef-aer maqngeur-aer, ngar nawq-anr khawf khaeq-eu laer laeqhmq taq-eu ma laer aernaeq-awr, tiqjawr-iq maqpuq maqmawr maqkeuvle khawf-euq khavdui dui-eu uqyaer arsiq Irjirtuv mirkhanq-anr bi ga daele-awr, irkanr lafkhoer maqjawr ni lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq hawr-eu jeqzaq deuq bi ga dae saef jir-awr, myawq deuq khawf cawv-ir jir-euq mae. Dawqmaeq yawhuiq 4 yawnyir 35, yawhuiq 4 yawnyir 35-anr hawsher. Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer nuighaq maqjawr-eu garkawv bisiq bimawr-eu gharduq, Miqyaer teulof-aer mrmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer-aq, mq khoertav maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, Miqyaer pyeuf-eu garkawv tiq ghaq-iq maqpar yangae lerni, iqnan nae nawmaf noeqtaq-awq. Miqyaer nuighaq maqjawr-aq, Miqyaer laer aer-eu daefluf-eu Miqyaer-aq, tiq ghaq taef mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu taqngaer. Teumirnae, aqdui-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, aqdui-euq ghaq dawqtawvluf, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, tiq ghaq taef-aer dzaeq-eu Miqyaer mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr heumyanr aqcawq-euq dawq Elohim laer aer-eu mae. Tsawrmyanr heumyanr Jarlif lafkhoer 5000 pov aerghaqni ymq taq-euq mae. Tiq ghaq taef-aer dzaeq-eu lof-aer aqdui laer ymq taq-euq mae. Ardanq bae-eu yawhuiq 1 yawnyir 26, yawhuiq 1 yawnyir 26-anr hawsher, Miqyaer aer-eu, aqduimaf-euq arghaer-anr dur-eu tsawrhaqzaq deuq-anr baekar-eu, aqyawfmaf aqdui-anr dur-awr, aqyawf heudeuq-euq khoertav baoq jav taef-a. Ngaqshaq ngaqder bawrtsanq jeqzaq deuq, cu nya-eu jeqzaq, yawhuiq yawnyir deuq dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, aqsurghaq-anr pyaeqghae nmr, aqsurghaq aqdui gharduq ngaeqdan-ir nmr laer Sanqpaq Miqyaer aerngae, ngar yagaq-awr, ngar ir ma, ngaq-anr pyaeqghae-awq laer aerkhof naeq-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq Jarlif yawshuif-aq, Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq taef mae laer panmaeq naeqlaf-euq mae. Aerkhawf, aqjox-aer smr ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeufnya-eu laer maqaer taq-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 5 hawr-eu 6, yawhuiq 8 yawnyir 5 hawr-eu 6 lafkhoer-eu, Mq khoertav maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, Miqyaer laer aqcawq kurluf-eu Miqyaer ghawqmya ghaq jawr mae. Aqyawfmaf aer-eu, Miqyaer deuq hawr-eu yawsanr deuq ghawqmyani jawr mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, aqdir Miqyaer pyeuf-eu marmar ni ghae-eu Miqyaer-aq, tiq ghaq taef mae. Miqyaer tiq ghaq-euq lafkhoer nae taef-aer yawqjeq navluf pyeufdov le-euq taef mae. Teumirnae, aqdui khawf aqyawf-euq gharduq daefluf ma. Aqdui-euq Sanqpaq khawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu ma. Aqyawf-aq, Miqyaer pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mae. Aqyawf-anr nae yawqjeq navluf pyeufdov lar-awr, aqdui aqyawf baqdanae daefluf-eu ma. Aqda Miqyaer-aq, Miqyaer mae. Yaqyo Yeqsur khawf Miqyaer mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 58, yawhuiq 4 yawnyir 58 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Yawshaef khanqsaer yani ngar mr nar, yawshaef khanqsaer khoer tiqpawf-iq gardanr maqtsoeq-a. Ngaq Da-aq, ngar yawshaef khanqsaer yani mr-eu mae. Nawmaf ngaq Da-anr ngamaf-euq Miqyaer ma laer aer-eu mae. Aerkhawf, nawmaf aqyawf-anr maqsiq nya laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, heugar hawngae Yeqsur khawf Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda ghaq Miqyaer mirnae, yaqyo ghaq khawf Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 5, yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer-eu, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, Miqyaer khawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr tsawrkaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu taefmae. Aqyawf-aq, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir pile-eu Yeqsur Kali mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf Miqyaer mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 16, 26, yawhuiq 14 yawnyir 16 khawr-eu 26 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bi oe-eu garkawv aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar Aqda-anr shar-awr, nawmaf naeq-aer aqmyanluf bijawr-eu gharduq cawba-eu ghaq bibif le ma. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq garkawv yawtsaq yawdawr jeq panmaeq naeq-eu ghaq pyeuf-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Mirtsaqzaq deuq aqyawf-anr nuima lafkhoer maqkhageuf nya-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqyawf-anr maqsiq maqmawr nya-a. Heugar Yeqsur mirtsaqzaq laer aertaq-euq-aq, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq-anr aermawf mae. Yeqsur-anr jan-awr, Yeqsur-anr ghoe-eu deuq-aq, mirtsaq khoertav jawr nga laer-aq, mqtav-euq tsawrhaq mae. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr siqnya mae. Yeqsur-anr jan-eu deuq-euq lafkhoer aqyawf jawr-eu mirnae siqnya mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr jan-eu deuq-anr ngar murcoeq aqnmr lof-aer byaerdzae yaf-awr bishaq yaf-eu maqngeur. Ngar ngaq-anr jan-eu deuq jawrgar par ghofle ma laer Yeqsur aer-eu mae. Aqdui ircuf shawr ngae khawf, dawq ngaeqghae ngae khawf, Aqda, Zaqyo hawr-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr nae yamr-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf mirkhanq doeni mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca kharjawr gar irdoe-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Pyeuflar-euq deuq-anr Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, khawrsmr ghaq-euq tsawrmyanr uqmov nae ircuf shawr naeq-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer khawr-eu kakhof-eu jeq garkawv mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 11 hawr 13, yawhuiq 1 yawnyir 11 hawr 13-anr hawsher. Aqdui-aq, Kali baqdanae Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Yawqjeq navluf lafkhoer aqyawf nuima tsaqni bibyan lar-eu laer Miqyaer nae noeqcaev taq-euq lof-aer, yawbae ngae nae aqyawf aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr bi jaceuq-eu laer yawbae ngae nae Kali-anr noeqtmq luf-eu aqdui-anr aqyawf tserdov taq-euq mae. Nawmaf khawf, nawmaf yabuq-ir mae laer aer-eu yawtsaq yawdawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Kali-anr janlar-euq mae. Khoermirnae, ngar bi jawrle ma laer Miqyaer nae aertaq-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, Miqyaer-anr ghoe-awr nawmaf-anr tsaqtsov taq-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq jeqbir tiqbyan ni ya taef-a laer yasiq ni, aqdui-euq lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bi jawrle-euq mae. Aqdui aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq nyani, aqyawf khoerlof-aer janrnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui kakhof-eu jeq ya-eu-aq, Miqyaer pyeuf-eu Aqda Miqyaer, Yaqyo Miqyaer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae mae laer, Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 11, 13, yawhuiq 1 yawnyir 11, 13 lafkhoer byacaevni toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Aqda Miqyaer, Yaqyo Miqyaer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, heu smr ghaq gar tiq ghaq tiqjeq mrnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Aqda Miqyaer ghaq laeqhmq-awr tserdov naeqlaf-eu ghaq pyeuf mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 4 hawr-eu 13, yawhuiq 1 yawnyir 4 hawr-eu 13 lafkhoer hawsher, Miqyaer-aq, mirtsaq tanqkhawr heu maqbae minav-aer nae aqdui-anr gaqluf-eu mae. Khoermirnae, Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov naeqlaf-eu mae. Aqdui aqyawf-euq maeqshi tsawrmuiq tsawrshawr hawr-eu iqbax taqhar maqya-eu tsawrhaq pyeuflarni yawbae ngae nae aqyawf aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-eu gharduq noeqcaev taq-euq mae. Khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq aqyawf laqkhaq caer-awr noeqtmq-eu mae. Miqyaer-euq huiqdui muiqdui dui-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq khoer-aq, aqyawf gaqdui dui-eu aqyawf-euq yaqyo lafkhoer nae aqdui-anr biflaf-euq mae. Nyiq jeq jeq, yaqyo Miqyaer ghaq aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq kamq shir dan naeqlaf-eu mae. Yaqyo Miqyaer ghaq kamq shir-euq baqdanae aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui iqbax-anr yabuq ir-eu ma. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq arnavni huiq-eu nga. Aqyawf aqdui-anr khoermyav myav-aer bifnaeq laf-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq yaqsiq tsawrganr hawr-eu noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq-anr ghoe-eu lafkhoer, aqyawf nae noeqtmq taq-euq lof-aer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr mrbyan-eu gharduq laeqhmq taq-eu, yaftaq-eu jeq aqdui-anr bisiq bimawr laf-euq mae. Aryamq tsaqlar ngae mrbyan-eu gharduq Miqyaer nae noeqcaev taq-awr laeqhmq taq-eu garkawv khoer-aq, yawqjeq navluf-eu uqduq pyeuf-eu Kali-anr mq hawr-eu mir khoertav khar baetaq-eu jeq dawqtawvluf bigawf bibawv ler-eu gharduq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, kakhof-eu jeq tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer byanlarni mrbyan-eu ghaq mae. Dawqtawvluf Miqyaer nae noeqcaev taq-awr laeqhmq taq-eu lof-aer pyeuflar-eu mae. Miqyaer-aq, ardanq bae ngae nae noeqcaev-awr laeqhmq taq-euq jav-eu mirnae, Kali lafkhoer aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf larni aqyawf-anr tserdov mae. Teumirnae, aqdui jawrgar kakhof-eu jeq bi keuvle-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu yawtsaq yawdawr dawq-anr yagaq-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar nya-eu mae. Aqdui Kali-anr jan-eu mirnae, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bi oe-euq-aq, aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf caev-eu gharduq jan-eu deuq-anr aqyawf jmq diqtaq-eu mae. Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr, aqdui aqdir yaya-eu garkawv sarkir pyeuf-awr, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr tiqbyan tiqlof bibuq bi law ir taef-a laer, aqdui-anr bisiq duq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq kar-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-euq Aqda Miqyaer, Yaqyo Miqyaer khawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, heu smr ghaq gar mr-eu tiq ghaq tiqjeq mr-eu mae. Aqda Miqyaer ghaq laeqhmq-awr tserdov-eu ghaq mae. Yaqyo Miqyaer ghaq aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq kamq shirdan naeqlaf-eu ghaq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ghaq kakhof-eu jeq aqdui Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer byanlarni mrbyan naeqlaf-eu ghaq mae. Teumirnae, Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq laer aer-eu, kof jeq tiqjeq-aq, ghawqmya ghaq ghawqmya jeq-anr nae ymq-awr, ciqcaev haw-awr, sarcaev haw-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq aqjox-aer pyeufnya lar laer, yawjeq majeq ghawqmya jeq ymq-eu mae. Tiqjeq-aq, ircuf-aq, yawlanr khawf pyeufnya, yawcaef khawf pyeufnya, khaqlo lof-aer khawf ghanrler nya-eu maqngeur-a laq. Aerkhawf, ircuf tiqjeq taef mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yaquv mae. Aqdui hawnar, yaquv tiqsiq taef mae. Aerkhawf, Yahuv tiqsiq lafkhoer smr jeq anr-eu mae. Tiqjeq-aq, yahuv shuir, nyiq jeq tiqjeq-aq, yahuv ba, smr jeq tiqjeq-aq, yahuv khawf laer anr-eu mae. Aqdui hawngae, aqyawf jeq aqyawf beugar-eu khawf, yahuv tiqsiq-anr tafluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yahuv tiqsiq-anr smr jeq anr-awr, smr jeq khawf yahuv tiqsiq-anr taf-eu aqdui yasiq-eu ma. Smr jeq tiqjeq cirkhmq-anr hawsher. Cirkhmq tiq khmq lafkhoer smr jeq anr-eu mirnae miqdzaq dof nya mae. Cirkhmq-anr saqkanr hawr-eu cir anr-eu mirnae miqdzaq keuqdov nya-awr, yawshaef bya-eu mirnae yawqjeq navluf janrnya mrnya mae. Oeq jeq tiqjeq smrkuir-anr hawsher. Smrkuir tiq kanq aqkuir armyav kuir tsof taq, smq kuir tsof-eu mae. Smq kuir khawf, darkhanr tiq khmq-anr taef-aer tsof-eu mirnae, smq kuir smq kuir laer maqkur-a. Smq kuir tiq kuir laer kur-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq laer aer-eu garkawv aqdui siqnya ni, ghovsiq ghovshaw lar nyani, aqcawq ghawqmya ghaq ghawqmya jeq dawq heudeuq-anr nae ciqcaev haw-awr, aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Smr kuir aqkuir, smq kuir, yawqha gar yawqha baw mae. Tiq kuir tiq paw-aer ghovtov sartaeq taq-euq mirnae, aqdui ghaq ghoe nya mae. Teugar durni, Miqyaer smr ghaq tiq ghaq pyeuf-awr, gar tiq ghaq tiqjeq mrnaeq laf-eu mirnae, aqdui kakhof-eu jeq yanya-eu mae. Miqyaer-eu garma shaqzanq tiq-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-awr ghaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-eu garma saqdaq murdzanr yakaq-eu mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shaq ghaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq haw, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr dzawr shaqluf mae. Miqyaer-eu garma shaqzanq tiq-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-awr ghaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-eu garma saqdaq murdzanr yakaq-eu mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shaq ghaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq haw, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu Sanqpaq lar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae noeqlaeq nar, mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, nawr Uqsanq byalar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer